E' cura di scavenza! Ah, hai capito Pispi! Fa il gioco delle tre carte con il gelato! Ma ogni tanto gli partono delle crisi stelle! Oh, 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 oh! Quella era il gelato morbido! Ma e' cura di scavenza! Ma e' cura di scavenza! E' cura di scavenza! E' cura di scavenza! No! Ma e' cura di scavenza! Salaam, MashaAllah, MashaAllah, MashaAllah.